Հայ Կեդրոնի երէցներու ընկերակցութեան կազմակերպած Գոհաբանութեան օրուայ հաւաքոյթը տեղի ունեցաւ հոկտեմբեր 14-ին Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ ներքնասրահին մէջ, ուր մեծ խանդավառութեամբ նշուեցաւ գանատական սոյն տօնը։ Այսօր իմ անհուն ուրախութիւնս կը բազմապատկուի, որ մեզ աս մեծ ընտանիքին հետ միասին ենք։ Աս մեծ ընտանիքը, որ մենք հիմա իրականութեան մէջ այնքան վարժուեցանք իրարու, որ չենք կրնար բաժնուիլ։ Եթէ կը զգաք, երբ մէկը տեսնեմ, անպայմանօրէն պիտի հանդիպիմ իրեն եւ խօսիմ։ Եւ դուք ալ նոյնը կ'ընէք։ Ատոր համար մենք կ'ըսենք, որ այս մեծ ընտանիքը, այստեղը հոս, միշտ պէտք է մեծ մնայ եւ միշտ միասին ըլլայ։ Հիւսիսային կողմն աշխարհի առատութիւն թող ըլլայ, ոսկի ծովուն մէջ ցորեանին յաւէտ լողայ թող գերանդին, ու լայն ամբարն աղուններուն երբ բացուի, բերկրութիւն թող ըլլայ։ Հարաւային կողմն աշխարհի պտղաբերում թող ըլլայ, ծաղկի մեղրը փեթակներուն, յորդի գինին բաժակներուն, ու երբ թխեն հարսերը հացը բարի, սիրերգութիւն թող ըլլայ։ Գոհաբանական օրուան Thanksgiving-ի արմատները կ'երկարին Ամերիկայի Միացեալ Նահանգներու պատմութեան առաջին տարիներուն, երբ 1621-ին Pilgrim ըսուած գաղթականները Պլիմութի մէջ, որ այժմ Մասաչուսեթս նահանգը կը կոչուի, տօնեցին գոհաբանական օրը բնիկ ցեղախումբերուն հետ։ Գանատայի մէջ գոհաբանական օրը դարձաւ տարածուած ու սովորական տօնախմբութիւն մը 1878 թուականին եւ 1957-ին գոհաբանութեան օրը պաշտօնապէս հռչակուեցաւ որպէս տարեկան տօն, որ կը նշուի հոկտեմբեր ամսուայ երկրորդ երկուշաբթի օրը։ Բարեբաստիկ այս տօնին առիթով սրտանց կը շնորհաւորեմ ձեր գոհաբանական օրը։ Ի խորոց սրտի իւրաքանչիւրիդ կը մաղթենք քաջառողջութիւն, ապահով կեանք եւ ձեր նպատակներու ու ծրագիրներու իրականացման մէջ առողջութիւն, պսակուած յաջողութիւններով։ Թող հայոց Աստուածը յաւերժի ճամբայ շնորհէ համայն հայութեան, մեր հայրենիքին եւ Արցախէն բռնի տեղահանուած մեր քոյրերուն եւ եղբայրներուն։ Խորքին մէջ գոհաբանական այս օրը կապ ունի Քրիստոֆոր Կոլոմբոսի Ամերիկան գտնելուն հետ։ Նաւ մըն էր, ես կը նմանցնեմ Նոյան տապանի, որու մէջ ամէն տեսակի ժողովուրդներէն մարդիկ կային։ Կար նաեւ հայ մը այդ նաւուն մէջ, որ կը կոչուէր Մկրտիչ Երզնկացի եպիսկոպոս, եպիսկոպոս մըն էր։ Թէ ինչպէս այդ նաւուն մէջ ինք ներկայ էր, չենք գիտեր, բայց զանազան տեսութիւններ կան, որ կը բացատրեն, թէ ինչու ներկայ էր, որովհետեւ Կոլոմբոս փափաքած է, որ զանազան լեզուներ գիտցող, որովհետեւ չէր գիտեր, թէ ուր կ'երթար եւ ինչ բանի պիտի հանդիպէր։ Հաւանաբար այդ եպիսկոպոսը հետը առած էր, որովհետեւ զարգացած, ուսանած, զանազան լեզուներ գիտնող մատենագիր եպիսկոպոս մըն էր, որ իր նաւը բարձրացաւ, եւ մենք այսօր ուրախութեամբ կրնանք ըսել, որ երբ Ամերիկան գտնուեցաւ, հայ եպիսկոպոս մըն ալ մասնակից էր այդ Ամերիկան գտնուելուն։ Ամերիկայէն ետք անշուշտ բնականաբար Գանատան նաեւ յայտնուեցաւ եւ այսպէս գոհաբանական օրը սահմանուեցաւ, ինչպէս ներկայացուց շատ գեղեցկօրէն օրուայ բանախօսը։ Բայց այդ բոլորը մէկ կողմ, մենք որպէս Թորոնթոյի հայ երէցներու համախմբումի անդամներ, այդ գոհաբանական օրը պիտի վերածենք առօրեայի։ Ամէն օր գոհութիւն պիտի յայտնենք Աստուծոյ, ոչ թէ տարին օր մը յիշենք Աստուած եւ գոհութիւն յայտնենք, այլ ամէն օր։ Այս առթիւ ես կ'աղօթեմ, որ Աստուած ձեզի տայ առողջութիւն, ձեր ընտանիքները պահէ բարօր եւ խաղաղ, մեր երկրին եւ Հայաստանին, նաեւ Միջին Արեւելքի մեր հարազատներուն տայ իր երկնային խաղաղութիւնը, որպէսզի իրենք եւս մասնակից դառնան մեզի հետ, ամէն օր Աստուած փառաբանելով։